Johan a lian 21 le Luka a lian 5 enkak dingin ah kong ka deih manin ah hih thu tegel kong tenna a hang hi. Tuma kum 7 lai, tua ka zi maw, tua hun lai a bel ka lawmnu ka kideih maimai, ko zong kirosak pian nong zen mate, tuma kum 7 lai. Tun bel kiro zo nawn lo ci mai dia le. Tuma kum 7 lai in ah ka kirosak lai un ah bang hiam cih leh kei pen Korea sangkah in ah lawmnu pen Singapore ah nasem kawm sangkah kawm a na na um in ah. Tua laitak a khatvei mission trip ko bel kideih pian ta mate, online dating khet hi dan ahi ve. In tua panin ah kihoho kihoho in ah kimu ngei nading hun taktak lah um khawm lo, a hang in ah ko pen tua kum in ah mission trip pen Malaysia pai ding dan kai ve ua. Malaysia pai ding kai ciang ka siapa kiangah gen in ah ngian zong pian e mate. Bangbang hileh a transit theithei ta dia ci, Malaysia tawnsak se. Singapore tawnsak in ah Malaysia pai. In amau bel Malaysia direct pai in ah, a hang kei pen Singapore tawn in ah ni khat sung lawmnu tawh video en khawm ding, an ne khawm ding ci dep a. Deihtaka gelna ngimna tawh pai in ah, a hang a tun taktak ciangah lah amah lah buai lua, kei tua naptui buhkhuh vei nei nai in ah pai dep, yoshin yong ah en khawm, tua laitak ken bang hileh Despicable Me hi lai ve, cartoon ka upa nih in ah. Tua en in ah, a hang in ah sawnsawn ah pen kei pen ka ihmut zatui ne, kei ca ihmut suak lo mahmah mawk. Lawmnu tawh bangci dia na kideih na kirosak mahmah din, hun hoih hun pha zang ding ci dep in ah zang zo lo, ihmu nelnal nal khia mawk ni. Tuni dong lawmnu nung cici lai khia mawk. Mawk peuhmah hi peuhmah bel khantawn bangci la ka zakzak ding dan hi la kilawm mai sa mai ing. In ah bangci dia le, tua mun ka ngaihsut kik ciangin ah lethun tua nuam ei tawh kibang zizen e mate. Ei lam hileh lo kho ding pai napi in ah tu mangngilh maw, hei mangngilh maw, cih dan khat tawh kimang sa hi. A hangin i nuntakna lian ah khat veivei ciang ket ciangin ah a thupi mahmah, a nengnengte hong pai ziahziah ciangin ah bang thupi hen hiam cih pen khat veivei ciangin ah kimangngilh thei sa hi. Gentehna bangin ah khat veivei ciang kei pastor la hi ing in ah, sia hi ing in ah mate, TCC sang ah zong hilh in ah, khat veivei ciang ko i siate i nuntakna bang hileh ka thugen ding uh pen thupi sa zaw. Mi in ah bangzah ta in ah Pasian i kammal za in ah, Pasian i kammal ne in ah, amau i kha nuntakna bangzah ta in ah kha thadimna um hiam cihna sangin ah ken bang gen ding, bang teng gen ding, bang thu gen ding ci-in ah kibuai thei zaw mawk kha zen hi. Ko pastor-te bek tham lo in ah ei i nuntakna, ei industry tak ci ni ei, a wondan hi zong wondan lawka sungah, sibuai i tamate hi zong sibuai i lawka sungah, sang naupang hi leh zong ei sang lawka sungah, ei industry tekah, ei umna mun tekah khat veivei ciangin ah a thupi penpen kimangngilh in ah a nengneng teng tawh hun bei in ah bangci dia le, i hun kibei ziau thei hi. Tuni in ah Lai Siangtho mun nih en in ah ken a dika bel Peter i nuntakna etkhop, ettehkhop ding maw. Luka lian 5 le Johan lian 21 a um Peter in ah Topa Jesu tawh a kizopna enkak khawm leng ci-in ah a thakin ah hong zawn nuam ing. Peter i theihsa mah bangin ah scholar tampite in zong na na gen in ah, amah pen a neu a kipan hi liang zazen ahi ve maw. A sep pen bang, ngabeng hi maw. Ngabeng ngei lo khat Jesu lettama in ah ngabengpa kiangah Luka a lian 5 sungah en leng bang ci hiam cih leh, zan thapai ngen bang ci leh vawh mate, nga man ding, nga beng ding a pai kei, sem kei ta mah ta se leh uh khat zong man kiuhkiuh lo in ah, zingsang khuavak ta a ngen teng uh sawp, loh ngan a teng ding a om laitak pen Topa Jesu hong pai, Peter i te gunkuang zang tektek in ah thu gen, ni bang hong sangto ta zezen ding ahi ve. Tua hun laitakin ah Topa Jesu in tua a thugen khit ciangin ah Simon Peter kiangah, cia Simon i cia siapa bang omsa hen ah lunglam bang en ngen kei khang e. Simon Peter kiang bang ci hiam cih leh, Simon Peter kiang bang ci hiam cih leh, a ngen va vawh kik maw, nga man kik dia va sawl in ah, hih teng ta Simon i kammal gen ngai nang pen, Sia aw, nong gen ahih leh kong zahtakna tawh a thugen teng zong na na za kha lai ding ahi ve. Zahtakna khat tawh, thumanna khat tawh cin va pai kik va maw. Nga a taktak a ci leng a neu a kipan a sep a man thei lua zen ding ahi ve. Thei zaw lua zen ding. Kei bang hi leng nial kankan zezen kha dih ve. Zan thapai zong kei ni tung ta ngate zong kimun ken, ngate zong lam to mahmah kente khawng peuh kikha kha dih. Ahi hangin ah tua mang in ah va pai ahi takpi a leh tam tam manpha lua kisa in ah, a la huh ding gunkuang khat nangawn kisam in ah, a nih nangawn ah zong tum dektak liang. Hong pai uh. Peter in ah Topa Jesu kiangah gen, kei kiangah hong pai ken, lau hi mawk ahi. Tua a kammal zat pen Sia aw ci nawn lo, bang ci a leh Topa aw. In ah an sim suksuk lai leng in ah, hiah Luka lian 5 sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in a ci hi, ci. Tua khit ciangin ah, Luka lian 5, 11, 10na a nung lamah bang hiam cih leh Topa Jesu in ah, lau kei in, tua kipanin ngasa mat bangin mi tampi a manpa na suak ding hi, cih kammal na na gen hi. In ah, dena i cih mah bangin ah, amah a mat ciangin ah lau thawng gawp. Elaisai, a masa bel mi theih ngei loh, mi muh ngei loh khat a gunkuang zang hi lai kha maw, en giaugiau sim kha ding. A thugen a ngaih khit ciangah Sia aw ci, a tawpna Topa aw ci. Ama kiang neh ngamsak lo. Johan lian 21 a i tun ciangin ah bang ci hiam cih leh, Johan a kuma gen leng, Luka lian 5 le Johan a lian 21 pen kum 3 kihal hi. Kum 3 sungah hih Peter in ah Topa Jesu tawh a kizopna bangci in ah kikhel hiam cih pen en leng, hih lai munah Topa Jesu si khin, thokik khin, nih vei tak a nungzuite kiang kilang khin in ah, a thum veina pen Johan a lian 21na hi in ah, tua teng takah nih vei a kilang khin hi napi in ah bang hiam cih leh, a sep ngeina mun va pai in ah, amah bek hi lo, a lawmte kiang zong, tua laitakin ah amah i lungsim khalam ngaihsutna hi zongin ah, a nuntakna a lungsim ngaihsutna bangzah dian, hope lametna bei in ah hi phial, hi phial nong, hi phial ding ahi ve. Topa Jesu a sih ma in ah zong thum vei tak bang ci a leh, aman thei ngei keng, mu ngei keng, ci in ah thum vei tak na na nial. Tua teng a man khit, kum 3 tak a nungzui, Topa Jesu i thugen teng zong ngai, na lamdang a sep teng zong mu, ne khawm, vak khawm, khualzin khawm, Jerusalem zong pai khawm, khualzin khawm ah a om khit, Topa Jesu si ni 3 sung, ni 3 sungin ah amau i hu upna le lametna le ngimna tupna teng khempeuh kisung sawlawi mah. Luka lian 5 a tawp, Luka lian 5, 11na bang ciam ah, a neihsa khempeuh a mat nga le a pa i nasep, tua nga tampi a mat teng nangawn zong nusia Topa Jesu nung a zui. Topa Jesu a si, a thawhkik khit ciangin ah tua mun ah na na pai kik veve uh hi. Tua laitakin ah amau zong nga beng leuleu, zan thapai beng lo leu, beng beng napi in ah bangmah man lo. Tua pan ah tuipi, tui, shore mate, kanchi lam panin ah mi khat in gen in ah, amau a ngen vawh leuleu. Hih teng tak ka ngaihsut ciangin ah zezen oi, pi 7 khawng ci ni ei, a zaina zong pi 7 khawng bek, themkhat a zana zong hei leu a man thei ding khat phial hiam hi va maw? Pi 7 pen vei tak lamah cin ah, veilam pan tak lamah va vawhsak in, tua pan ah nga tampi man, tampi bek tham lo, nga gol, nga neuneu zong pha lo, nga gol 153 tak man ci ahi. 153 tak man in ah, tua pan ah bang hiam cih leh, a gunkuang uh pen Luka 5 lai ah leh tum dektak, a ngen nangawn zong kikek dektak ci ahi va maw? Hih lai mun ah pen a gunkuang zong tum lo, a ngen uh zong bang ci dia leh kek tuan lo. Ahi hang a tam mahmah. Tua laitak kipan ah hih teng tak i Lai Siangtho sung, Johan Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Topa itpa ci sen ah Johan pen amah le amah tua dan a kisam sen ah, tua pan ah Peter zu kia bang ci gen hiam cih leh, Topa Jesu hi lo hiam a cih ciang a, ka laisai ci phawk vat in ah, a one piece ci sen hiam a tu lai mun ah, a one piece pen silh buatbuat in ah, deihtak a pi 300 ci leng, guai i muh theih nang ah bang hiam cih leh, bawlung kuin khat deih phatak a a thaneih zah a tui pek in ah va pai phei. Va pai phei in a muh ciangin ah bang hiam, Topa Jesu pen tua laitak a chef hi nong zan ei ve maw? tanu sem kei, moh lum tawh bang hia leh nga pen meitungah na na em liuhleuh in ah, a matmat zan thapai-ah a matmat uh a ngah zawh loh pen Topa Jesu in ready sa na na koih in ah, tua hun laitakin ah, tua hun laitakin ah Lai Siangtho sungah en leng, tam zong kiho khol lo uh ahi ve. Tam zong kiho khol lo in ah um khawm in ah, a nungzui teng a dah a cian lai mi gukte ci ni maw, Simon tawh, amah, Peter tawh, a nungzui a dang teng tawh, mi guk tawh hong pai khawm in ah, kithuah liliai, um khawm liliai in ah, um khawm in. Tua laitakin ah bang ci, zingan breakfast tayeisa ne khawm hithiat uh ahi ve. Tua hi ei tuni in ah i ngaihsut ding a lang deng a lang ah. In den a kong cih mah bangin ah ei nuntakna khat veivei ciangin ah den a, Valentine's Day bang hileh, mate, Valentine's Day bang hileh commercialize in ah, tu laitakin ah culture khempeuh, hih sibuai tama khempeuh, G&G hi zong a, 7-Eleven hi lo, pai leng pen chocolate vive bang kizuak kei in ah, ei nuntakna, na khempeuh, culture khempeuh in, pop culture khempeuh in hong gen pen bang hiam cih leh, hih pen thupi pen hi ci-a hong kigen vive. Nu le pa ten zong na lai pen thupi penpen, lawm le gual ten zong na lawmte thupi penpen, sanga ten zong na lai ten ding thupi penpen, sia ten zong hihte hih bek mah thupi penpen ci-in ah, thupi penpen hi ci-a hong kigen vive culture i hih laitak hi tua laitak. In tua leh na khempeuh thupi leh, na khempeuh pen a thupi penpen hi mawk leh, tua teng sangin ah a thupi penpen bang hi mawk ding hiam? Tua leh i Khristian nuntakna e leh, hih culture tuamtuam teng sangin ah hih Khristian nuntakna e leh bang pen a thupi penpen hiam? Luka lian 5 le Johan lian 25 enkak leng bang, Peter zu i nuntakna bang hiam, amah i nuntakna thupi penpen hiam ci-in ah, i ngaihsut ciat dingin ah hong zawn nuam hi ing. Den a kong gensa mah bangin ah siate khat veivei ciangin ah ko, ka piansin uh ciangin ah bang hiam cih leh, ka sermon uh maw, ahih kei leh ka lecture uh maw, ka thugen ding uh maw, tua pen a dangdang sangah thupi sa, thupi sak zaw bek tham lo in ah, amah Topa tawh umkhop a, Topa tawh fellowship nei a, amah tawh kizopna a thupitna sangin ah ka thugen ding nangawn uh zong khat veivei ciang thupi sak thei lai hi hang. Hi ung ei. In ah, hih ei Christian tangthu, Christian church history ah en leng, khat veivei ciangin ah hih i tangthu buppi in ah, Christian tangthu buppi en leng, amah tawh kizopna thupitna sangin ah, khat veivei ciangin ah ken, ahih kei leh en, ahih kei leh i biakinn in ama ding bang sem ding hiam cih pen thupi sak zaw kha thei. Amah tawh fellowship ding, amah tawh kizopna thahat nading sangah ken ama ding bang sem ding ka hiam cih pen khat veivei ciang thupi sak zaw kha thei hi hang. I nasep, i nuntakna, a hoih mahna, a senpi mahna, i upna, i doctrine-te a man mahna, ahih kei leh i kammal zat, i kampaute le a man mahna, Lai Siangtho tawh a kituakna, ahih kei leh biakinn man maw, a man lo, a paikhialte hi lo, biakinn man ah e leh ka kikhawm mah hiam ci-in ah, tangthu ei Christian church history ah khat veivei ciangin ah tamzaw in ah na na ki-focus thei hi. Tuni in ah Luka lian 5, Johan a lian 21 i et khop ciangin ah ken thubulpi nih na na mu in ah, a khatna pen work versus worship, mate, sepna le biakpiakna. A nihna pen sin versus Savior, mawhna le Honpa ci-in ah tua thutege thulu nih tawh kizui in ah hong gen sawn nuam ing. Den a i cih mah bangin ah hih Christian tangthu buppi en leng khat veivei ciangin ah amah tawh i kizopna a thupitna sangah sepkhiatna na na kithupisak zaw kha thei. In ah en lai leng ei nuntakna e leh khat veivei ciang, hih kum 2020 sungin ah bang hiam i ngimna, i tupna, bang hiam ka Christian nuntakna, ka deihna, ka ngimna thupi ka sak sek penpen. Khat veivei ciang amah tawh i kizopna, amah pen ATM machine dan, mate, i card thun dingin ah, a password mek dingin ah, a sum hong piakhia ziau. Ahih kei leh mun khat khawng ah zong pai leng zong vending machine ci-in ah, a sum thun leng, cola maw, ahih kei leh bang maw, i nek nop khat peuh hong kikhia lauh dan a, en Pasian tawh i kizopna pen tua dan in ah i zang kha hiam? Amah tawh kizopna thupitna sangin ah ama kiang pan i lametna thupi zaw kha hiam? Ahih kei leh ama ading i sepna nangawn zong khat veivei ciang thupi sa zaw lai. Den a kong cih mah bangin ah siate khat veivei ciangin ah tavuan a yah, sang naupangte zong kihilh kha mate. Tavuan a ai kia la zong, kei bang peuhmah thugen ka siam khol lo hang uk nong zen e mate. Uk nong zen in ah ka thugen ding pen excite mahmah. Ahi hangin ah amah tawh ka kizopna lian sangin ah ka hih ding, ka sep ding, ka bawl ding thupi sak zaw kha thei zel hi. 2020 sungin ah amah tawh ka kizopna maw, ai kia leh ken amah tawh ka kizopna ka hanciamna koi thupi zaw hiam? Johan 21 sung le Luka 5 sungah en leng, Peter zuhte in ah bang hangin ah a nasep laitak nga tampi man uh ai ve maw? A kum a zong ne zo kha phial nong zen hi, a kha bel i sisi ve, kha guk peuhmah bel ne zo lo ding uh. Tua khat nusia in ah a bang hangin ah a nungzui hiam, amau lametna zong um kha thei ding hi. A nungzui vilvel. Tua hi leh Johan a lian 21na sungin ah a bang hangin ah tua kum 3 sung Topa Jesu nungzui a, ama i sep, ama i bawl khempeuh muza kithuah khawm hi na ta se leh, a thawhkik zawh nih vei bang kilang khin napi in ah va pai kik uh hiam? Ka lungsim sungah hih sermon preparation ka bawl kawmin ah ka ngaihsutsut ciangin ah bang lut hiam cih leh, aw, tua hi leh, tua hi leh, tua hun laitakin ah nungzuite, James le John i a nu bangmah in ah Peter zuh nangawn zong pen Topa Jesu a nungzui nopna pen amau i political agenda, naingan ye agenda hang zong hi kha thei ding hi. Cik hun ciangin ah hih Roma-te, mate, revolution bawl in ah Roma gam hi, Judah gam bek tham lo in ah Roma gam dong pai in ah kumpi, tua laitak a emperor mate, Caesar kumpipa lakhia in ah cik ciangin ah Topa Jesu tu dingin ah kei pen cik ciangin ah vice president ka hi tam cih lametna zong nang nei kha thei lai ding hi. Ahi zongin ama i lametna le a thupiangte a ngaihsut ciangin ah hi lo in ah, lungbei in ah upna ngimna nangawn zong nei lo. Ahi hangin a neu a kipan a sep, a siam le a gim hun cianga zong pen a paina ding mun pen ngaben ding hi mawk hi. Khat veivei ciang kei bang hi leng ka lunggim mahmah, ka tawl mahmah ciang bang hiam cih leh movie khawng en hithiat nuam. Ama a ding a getaway pen bang hiam cih leh ngaben ding hi mawk. A guai bangbang hi leh ka lungkham lua, ka lunggim lua, nga beng ding, kuan zui ding, mi gukin zui peh. Va pai uh. Kum 3 sung in ah a khek. Tuma kum 3 in ah Luka lian 5 sungin ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka kiang neh ken kei mawh nei hi ci. Johan lian 21 ah bang ci a leh, a galpan mun ka laisai Topa Jesu hi cih a theih ciangin ah bang a leh, a puan one piece maw, hiah one piece silh in ah deihtaka bawlung kuin khat zah a sau, pi 300 a pha, gunkuang mun panin ah deihtakin ah Topa Jesu kiangin ah, bang dan stroke, back stroke zang maw, a kia leh, koi ci dan a tui pek hiam bel thei lo maw, a khe tawh a khut a vekpi a palpa lo zen ding. Limpi in ah va pai in ah Topa Jesu kiangah zong pau khol lo. Kei ka ngaihsut ciangin ah tua ban movie bang leh, ci nui hemham pian nong zen in ah gim tawl he hat in ah bang ci dia leh, gilkial leh zan thapai nangawn zong bang ci dia leh, ka tawlna tawh ci in ah lemta kei breakfast mate zing an ne ding. Topa Jesu ah pai la moh lum le nga na na kin khiukheu. Barbecue mate tu hun ciang hi leh, a sauce bel bang a theh tam bel maw thei lo. Thai sauce ai tam maw, bang ai tam bel maw thei lo. Ei kiang bang hi leh, be-ik zasan meh bang om le sen pi mah. In bangbang hi ta leh, tuma kum 3 sa kei kiangah ong neh ken. Peter in ah bang hang tua kammal zang ai tam? Ama i nuntakna Jew minam ahih mah bangin Lai Siangtho lui sung na na zui in ah Topa Jesu tawh, Pasian tawh a kizopna uah pen kei mawh nei ka hih manin ah ka kiang ong neh ken. Khat veivei ciangin ah ei i nuntakna zongin ah mawhna i bawl ciangin ah Topa Jesu, kei na aw, za nuam nai keng. Lai Siangtho zong sim nuam nai keng, kibu phot ning. Nu le pate nong gen le zong, ka laisai nute na khawl phot vo, thei ing, thei ing. Tu laitak ka mawh laitak hi, ong mawhsak dih phot un. Lai Siangtho lui sungah a tamzaw in ah a ngaihsutna uh ah Pasian le amau hih Jew mite, Judah mite kizopna pen mawh nei ahih manin ah a kiang nehsak ngam lo hi. Ahi zongin ah kum 3 a sawt khit ciangin ah thum vei tak thei keng, mu ngei keng ci mah ta se leh va tai velval hi. A bang confidence, a bang bangci dia leh, a bang confidence na nei mawk hiam? Ai dia leh, amah le mah kimuanna bang nei mawk hiam? Amah tawh i kizopna Pasian in bang hiam cih leh, ei le ei, amah tawh i kizopna maw, ei le ei i kifocus, ei i bangci leh focus, ei i kimuanna, ei le ei kimuanna sang amah muan ding deih zaw hi ei. Peter in zong ama i sepzawhna hangin ah Pasian i maipha muh ding na na ngaihsun. Khat veivei ciang hi tu kum 2020 sung nangawn ah zong ka laisai, Topan thupha hong piak, ka thunget man ahi ve. I thungetna hong dawng kei leh bel khat veivei ciang, bangci dia leh, job interview bang va pai kei ding ah, a senpi bang hi leh bel ka laisai, Topan ka thungetna hong dawng hoih lua. A ngah lo bang hi leng zong pen zezen lawmlawm hi bek bek kong nget hi ven, kha khat, kha nih, kha thum sung tak, a kia le nai khat sung ahi zong a, minute 5 sung ahi zong a kong nget lawmlawm. Midangte zong pen a pin, thum lo mite zong nang pen a pin, a kei tektek a bang pia lo ni hiam ci-in ah Topa Jesu tawh bang peuhmah debate kibawl nuam kei maw. A hangin ah tua hun laitakin ah i gil bang vah pian hi leh, na khempeuh bel nasep bek hi san kei e mate, kici thei zel e mate. Gilkial bang hi leh bel kici kei mate. In ah amah tawh i kizopna in ah, Topa tawh i kizopna in ah ei i hih zawh sep zawh muang in ah a kizom i hiam? Ahih kei leh amah i sep khitsa tua muang in ah kizom i hi hiam? Topa Jesu mawh nei mi vei le tak a laizangah cross tungah kikhai si. Tua a kikhai ma, a sih ma in ah Peter in ah thum vei tak na na nial nilnel maw? A tawpna ciangin ah kigalmuh, kizawl mit bel hi lo maw, kigalmuh, khasia lua va kap veva. Ahi zongin ah a thawhkik khit, Topa Jesu thawhkik khit ciangin ah lau lo, ama i sepzawhna thei, ama i hih zawh lohna zong thei lo napi in ah va tai velval veve hi ei. Khat veivei ciang i mawh laitak, i lungham laitak, i kah laitak nangawn zong ama tungah i paizawh ding thupi hi ei, 2020 sungah. Ei i sepzawh man hi lo, ama i sepzawh man hi. Nidang kong gen nop a khat ah pen allegorical ci leng zong hi phial kha mawk in cin. Luka 5 sungah a bang hangin ah a ngente uh kek dektak le a gunkuangte uh tui sungah tum dektak hiam? Jesu lo tawh khat veivei ciang i nuntakna awngmin hmuh hi zongin ah, cueua hmuh hi zongin ah, khat i neih cit ciangin ah i bote, i ngente hi zongin ah, i gunkuangte zongin ah, khat veivei ciangin ah tui sungah tum kha thei hi. Gik semsem, a tum manlang semsem kha thei. A hangin ah hih Luka a lian 5 le Johan a lian 21 i etkak ciang Peter i kilamdan zia, ei i nuntakna i le bangzah ta in ah hih Peter i nuntakna in ah thu gen hiam cih ngaihsun laitak ni. Kei i hanciam zawhna, kei i siamna, kei i hih zawhna hangin ah Topan kei hong it ding hi leng, ka sep zawh hun, ka sep zawh nawn loh hun ciangin e leh kuan hong it nawn, kuan kei hong it nawn mawk ding? Khat veivei ciang amah tawh kizopna pen, ko bang ဝန်ထမ်း ဘဝ ci ni, ka nu zong ဝန်ထမ်း, ka pa zong ဝန်ထမ်း ci a, khat veivei ciang ngaihsun e maw, ဝန်ထမ်း ဘဝ tawh ngaihsun in ah, khangno lai bel i sep zawh lai bel hong kideih ven cin, kum upat khawng ciang bel ei sanga sem zo zaw, a pil zaw, a mel hoih zaw, a tha hoih zaw, tuate pen i boss ten ah hong koih lel ding e. Tua hun ciang ngaihsun kei, Topa hih i nasep kong thungetnget hi lo maw, bang hangin ah ken letlut kha ding hiam? Ci nat pha lo e mate. Ahi zongin ah hih teng takah pen ei i sep zawh man hi lo in ah, ei i hih zawh man hi lo in ah, ama i sep zawhna man ahihna i thak in ah, a thak in ah i phawk ding in ah ken hong hanthawn nuam ing. Tua leh question khat dong lai ning. Peter i theih Topa Jesu kua, koi dan Topa Jesu hiam? Nungzuite a sapcil a a theih Topa Jesu maw? Ahih kei leh kum 3 sung tak a kizop khit uh ciangin ah Topa Jesu si in ah a thawhkik khit ciangin ah a theih Topa Jesu hiam? Dena zong gen hi ing. Ei Khristian nuntakna amah tawh i kizopna sangin ah ei le ei mihoih i pian ding, Khristian hoih i hih ding khat veivei ciang kithupi sak zaw kha thei. A lulu nei in amah tawh i kizopna hangin ah i nuntakna a hoih ding pen thupi zaw sa hi. Sunglam pan kikhelna. Ina a thu nihna kong gen ding dena pen, a thu khatna kong genna pen work versus worship, sepzawhna le biakpiakna. A nihna pen sinner versus savior, mawhna le mawhnei i hihna le honpa gumpa. Bata, leitungah bata tia tam mahmah inah, tua bata tia tenah a hilh pen bang hiam cihleh self consciousness, ei le ei i kitheihna. Ahi hanginah i Lai Siangtho sungah a gen pen bang hiam cihleh mal khat tawh gen ni cileng God consciousness cinah Pasian theihna. Ei le ei kitheihna hi lo inah Pasian theihna. Inah Paulu inah na bang, Roma a lian 5, Roma lian 5 a neu 20 le 21 sungah na na gen inah, khialhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia a, ahi zongin khialhna a tamna munah Pasian hehpihna hong lian zawzel hi. Oh, lungdam mahmah ei. Thank you. Sim lai ni. Tua ahih manin mawhna thahat in hong sihsak mah bangin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian hehpihna thahat zaw lai-a mihoih in hong nuntak tawntungna sungah hong tumpih hi. Mawhna tam semsem. Topa, tua hun lai zong Paulu in na na ci kei le, tua le mawh semsem le hehpihna tam semsem ding maw? Ang mawhna umna ah bangci a le hehpihna um zaw. Bangci lai hiam cihleh, 11na, 21na bangci hiam cihleh, ahi zongin khialhna a tamna munah Pasian hehpihna hong lian zaw zelzel hi. Siangtang hong gen ngei, tun preaching, sermon ka bawl kei hanginah tu a den mahmah maw, a kei le a zing le thai maw, tu zawh kha 6 khawng ciang bangci dia le a pil vai khol loh, Pasian vai khol loh, gospel vai khol lo, kampau kammal, nasep gamtatna khawng zong a kei kudai mahmah in zong na na hih kha ding hi. Tua hun ciangin a kei i a ding hileh, no i a ding hitaleh, tua dana dinmun i hih khak a le i phawk ding pen ama i hehpihna maw, a kia le kei i sepzawhna koi lian zaw ding hiam? Johan lian 21 sungah Peter zu in, Luka lian 5 sungah Topa Jesu in bang ci hiam, lau kei un cih kammal zang. Dena kong cih mah bangin ah Lai Siangtho sungah bang hang lau kei un ci hiam cih leh, Lai Siangtho lu sungah amau tawh kizopna in ah launa ding mun pen Pasian pen a siangtho Pasian in amau pen mawh nei ahih manin ah lau mahmah uh. Maw, Mosi hi ta leh, Lai Siangtho ah, Pasian i zat mi khempeuh in ah lau thei mahmah uh. Bang hang cih leh Pasian pen a siangtho, amau pen siangtho lo ahihna phawk uh. Ahi hang ah hih teng takah Luka lian 5 sungah zong Peter zu in pen bang ci hiam leh, lau kei, kiang hong neh ken. Tua laitakin ah Topa Jesu in bang ci hiam, lau kei un cih kammal na na zang. In ah Johan lian 21 sungah bang ci hiam cih leh, tua launa kiuhkeuh um nawn lo, bang hang cih leh, bang hang hiam cih leh Peter zu i nuntakna hehpihna in a hluan mu zaw hi, hehpihna in dim hi. Thumvei nial ta mah ta se leh, a nasep lui-ah ciah kik ta mah ta se leh, Topa Jesu a muh kik ciangin ah va tai velval. Gunkuang nangawn tawh zong bai a leh, a lawmte tawh zong, a lawmte nangawn zong ngak zo lo, ngak man nawn lo, va pai velval. Ka paktat mahmah hih Johan lian 21, Johan lian 21, a neu 12na bang ci hiam cih leh, hih pen a thumveina Topa Jesu in a kilak, a thawhkik zawh a kilakna hi ci. Hih pen sihna panin Jesu a bai cia kithawhkiksak khit zawh bang ci a leh nungzuite tungah a kilakna bang ci a veina, a thumveina hi ta hi. Tua khit ciang ken yosin ka khat tawh ngaihsun kai ve. En a zan thapai hi in ah zingsang tung hi khin ta, zingsang na, bel nga pen hun nangawn zong bei napi in nga tampi man. Nga tampi man in ah tua khit ciang in ah nungzuite bang hong pai kei in ah tu liliai. Ni bang hong sang to kei ta ding ahi ve. Nuamsa mahmah, khawl khawm kei ding nuamsa mahmah. A mei bang zong, a mei am teng nangawn zong mit kei ta ding in ah. Bang teng kiho hiam cih bel Lai Siangtho sungah zong kigen lo napi in ah. Khat veivei 2020 sungah maw, tua dan a bangmah zong pau khol lo lel ding in ah, ama itna ngaihsun a i tut liuliau hun zong manpha mahmah ding hi. Khat veivei ciang en biakpiakna ci worship mate, wupiu guguai cin ci in ah, hi biakinn sungah pai in ah, i lasak bek pen wupiu guguai cin a ngaihsun. A hang in ah khat veivei ciang maw, bangmah zong pau se lo lel ding. I Lai Siangtho zong hiah i sim khit ciang i gei a koih lel ding a ngaihsun lel ding in ah, amah tawh i kizopna, ama itna sungah lungmuanna i neih zong pen worship hi, wupiu guguai cin hi. Na nasepna vuah, na sangkahna vuah, koi mun koi mun hi zong in ah, ama hehpihna sungah khamuanna i neih pen wupiu guguai cin hi. Tuna bang hi leh 2020 ahih ciang a, a Mang lai a bang ci leng khat vei kik in ah, the 20s hong hi kik ding ve, 1920s hi nawn lo in 2020s hi ta ding maw. Tua sungah kei a ding in ah bang thupi pen hiam? Amah lau ding maw, ahih kei leh ama hehpihna maw, kei i sep zawhna maw, ahih kei leh ama i hong sep khit zawhna maw? Kei a ding bang a thupi pen tam? Peter zu in ah a muh thak kik, mate, a muh thak, a tel thak, a letkhan thak, Jesu ei i nuntakna zong, mate, amah tawh thak suah in ah, mawh se leng kisuang se lo, pai veuveu lel, Topa aw, hih teng hi, hih ci vilvial mawk ing ei ci lel ding in ah, ama itna tungah khamuanna i neih zawh ding ken thupi sa pen hi. Ama hehpihna sungah khamuanna i neih ding thupi sa hi. Ei i sep zawhna hi lo. Ei i sep zawhna, ei i hanciamna te bel hong pai na ve. Ahi hangin ah hi masa lo hi ka cihnopna hi. In ah tuni in ah Luka lian 5 le Johan lian 21na en in ah, Peter zu in ah i nuntakna en in ah, a thak in ah i tan ciat ding in ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuni bel nasia mahmah, bel choir te i sak zong ka topic tawh kituak lai mate. Siapipa, TCC sang siapipa in thunget a zong amah tawh kizopna, mate, a thupitna, ei i innkuan ciat le ei i mimal ciat i thupitna, tua pen bangci dia le, a hi mawkmawk, a taisai mu hi peuhmah lo in ah Kha Siangtho nasepna hi ci-in mu ing. Thungetna tomno khat nei ni. Itna hehpihna tawh vanglian a kidim vanglian Pa Pasian lungdam ung. Tuni in ah Lai Siangtho mun nih en khawmin, ngaihsun khawmin ah Peter i nuntakna Topa Pasian aw, a lamdang takin ah Topa Pasian aw, na hopihnate a thakin tel, a telnate ko kihawm sawn thei ka hih man nangmah tawh lungdam kong ko hi. 2020 sungah Topa aw, ka kim ka pam vuah, sibuai tuamtuamte hi taleh, nainganyi tuamtuamte hi taleh, lumyuyi, lumhuyi tuamtuamte in hih pen thupi penpen ei a cih, hong cih hun uh zong tam mahmah ding i hi mah ta se leh Topa aw, a thakin ah 2020 sungin ah nang tawh kizopna, na hehpihna, nang itnate thupisak zo, a thupisak zaw thu um nangmah nungzui mimal khat ciat ka hih nang un ah a thakin thupha hong pia ta in. Ka mawhnate uh liatsakna sangin ah nangmah i itna ka nuntakna hong liansak zawsak ta in. Ka sepzawhna uh hi loin ah Topa, nangmah i nong itna, nong hehpihnate ko i nuntakna hong liansak zawsak ta in Topa aw. Ka khamuanna uh, ko hoihna, ko i sepzawhna hi loin ah nangmah i itna sungah khamuanna om zawh nangin ah Topa aw, nisimin ah ka tan ciat ding un ah Topa, kha tha, lungsim tha, pumpi thate hong pia ta in. Lungdam ung Topa, tuni ka ngaihsut khop uh hih Lai Siangthote hangin zong lungdamin, tuni-a ka sun hunte hangin zong lungdamin ah, TBCY hangin zong lungdamin ah Topa, ka kim ka pamte hangte zong lungdamin, thuteng khempeuh suandang muandang nei lo na Tapa ka Topa Jesuh min suang lungdam ko kong ngen hi, vanglian Pa Pasian. Amen.